Me jätkame, kust me eelmine kord pooleli jäime. Me rääkisime eelmisel korral siis piiblist üleüldisemalt ja piibli teemadel üleüldisemalt. Täna läheme natukene teistel teemadel edasi. Ja me alustame Jaan Lahega siis Vanast Testamendist ja hakkame Vana Testamendi poole pealt nüüd natukene lahti seda rääkima. Et noh, see Vana Testamendi keel on kohe see esimene küsimus, mis pähe tuleb, et kui sa võtad Vana Testamendi lahti, nii-öelda siis, mis keeles teda kõige autentsem ja õigem oleks lugeda, kui mul on keelte peale andi ja vaistu, kui mul ei ole ainult eesti keel? No suurem osa Vanast Testamendist on kirjutatud vana heebrea keeles ja see erineb siis sellest uus heebrea keelest, mis tänapäeval Iisraelis riigi keel on. Vana heebrea keelt ei räägita kõnekeelena, aga vana heebrea keelt loetakse. Ja vana heebrea keele oskajaid ei ole mitte ainult siis juutide hulgas, vaid neid on ka kristlaste hulgas. Ja nendel inimestele, kes siis teoloogiat õpivad, õpetatakse ka mingil määral vana heebrea keelt, aga eeldatud on väga kaua aega ikkagi seda, et inimene, kes piiblitekstidele jutlusi peab olema võimeline vähemalt abivahenditega siis seda vana testamendi teksti ka lugema. Nüüd osad, vana testamendi osad on kirjutatud aramea keeles, mis on vana heebrea keele lähedane sugulaskeel, ja seda piibli aramea keelt, nii nagu seda konkreetselt aramea keelt nimetatakse, tänapäeval enam ka keegi ei räägi, aga Jeesus ajal oli see kõnekeel juutide hulgas Palestiinas. Nii et Jeesus rääkis aramea keelt? Jeesus rääkis aramea keelt ja võib arvata, et aramea keele Galilea murreta. Aha, veel nii täpsemalt. No selge keelega on nüüd asja ühele pool, kui me nüüd võtame vana testamendi lahti, eks ole, et siis vanas testamendis me kohe kõigepealt on meil nii-öelda maailma loomisega tegemist ja piiblis nii-öelda mina mäletan, noh, mis ma siin ikka nüüd rumalat mängin, aga tean seda, et esimesed 11 peatükki on sellised alglood, mida siis käsitletakse ja siis seal 12. peatükist algab noh, nagu siis nagu selline süstemaatilisemalt mingi selline kulgemine peale, et see alglood, kas siis võib neid nimetada, et see on siis noh, ütleme ennem Iisraeli rahva ära valimist, siis see, kuidas maailm loodi ja kõik need sündmused, mis seal vahet seal leidsid ja siis sealt edasi läheb siis noh, nii-öelda siis noh, ei ole päris korrektne öelda, et Iisraeli ajalugu, aga noh, ütleme, et põhimõtteliselt see ära valitud rahva nagu siis kulgemine Vanas Testamendis. On see nii? Võib öelda küll niimoodi, et Vana Testamendi selline punane lõng on just Iisraeli ajalugu ja mitte Iisraeli ajalugu, noh, selles tähenduses, nagu tänapäeval ütleme siis, noh, ilmalikud ajaloolased seda mõistavad, vaid usuliselt mõtestatud, tõlgendatud ajalugu, mis näeb Iisraeli rahva ajalugu suhtes Jumalaga. Ühesõnaga, Iisraeli rahva suhe Jumalaga on siis see keskne teema ja see suhe väljendub siis selles, et Jumal suhtleb Iisraeli rahva esiisadega, teeb nendega lepingu, valib Iisraeli rahva välja. Ja selles mõttes saab öelda, et need eelnevad peatükid, need 11 peatükki seal, on tõepoolest siis nagu sissejuhatus kõige sellele järgnevale selleks, et see Iisraeli ajalugu ei hakkaks nii-öelda tühja koha pealt peale. Et noh, inimene ikka küsib ju, et aga mis ennem mis seda ennem oli, seda, eks ole. Ja niimoodi algabki siis maailma loomisega, siis järgnevad seal muud sündmused ja niimoodi jõutakse sujuvalt siis Iisraeli rahva esiisade patriarhide juurde, kellest siis kõige olulisemad on, eks ole, Abraham, Jaakob ja Iisak, kellest on seal palju lugusid ja Abraham on siis see mees, kellega Jumal tegi lepingu ja neid lepinguid tegelikult, milles seal juttu on mitu. Tegelikult on juba ühest lepingust juttu ennem Abrahami Noaga Jumal teeb lepingu, eks ole, aga seal ei ole veel tegemist Iisraeli ajalooga, vaid nii on teile ajalooga. Jah, seal on see veeuputuse märk vikerkaare teema ka, eks ole. Siis tuleb, eks ole, Abrahami leping ja lõpuks tuleb Moosese leping, mis on kõige olulisem juutide jaoks. Sellepärast, et noh, juudi jaoks ikkagi keskne vanas testamendis on Moosese seadus ja see tõttu siis see leping, mis selle Moosese seadusega koos anti, on nagu kõige määrav nende jaoks. No ma ikka küsin nüüd selle kõige kiuslikuma küsimuse ka ära, mis ikka minu käest aegalt küsitakse ja selles mõttes on hea sinu käest ka küsida, kuidas sina sellele vastad ja küsimus on ikka selles, et kuule, kas nad seal alguses, see Aadam ja Eeva puhul, siis ikka seal oli verepilastus, jah?
noh , et seal Aadamel , Eeval sündis näiteks tütar , eks ole , siis sündis poeg , siis nemad said omavahel lapsi , siis jälle , et kogu aeg nagu oli selline , et noh , kaks inimest ja siis hakkas see asi niimoodi noh , nii-öelda kasvama . või kuidas sellega tegelikult on , kuidas Piibel sellele vaatab , kas üldse noh , me teoloogilises mõttes peaksime nagu seda inimese loomist ainult kahe persooni puhul nii-öelda käsitlema ? ei , päris kindlalt võib öelda niimoodi , et tänapäevases teoloogias , nii evangeelses kui roomakatoliku teoloogias , Aadamet ja Eevat käsitletakse ikkagi sümbolfiguuridena , mitte ajalooliste isikutena . Nad on inimkonna sümbol . ja põhimõtteliselt see , mis seal Aadam-Eeva loos toimub , siis sellesama pattu langemise näol , eks ole , mis järgneb nende loomisele , see on midagi sellist , mis tegelikult toimub kogu aeg inimkonnaga ja inimesega . nii et tegelikult me ikkagi saame öelda , nii nagu ka ju noh , on ju kaks loomislugu Vanas Testamendis , eks ole , et tegelikult mille... on rohkem , sellepärast et on ka näiteks psalmides tekste , mis kirjeldavad ja maailma tekkimist hoopis teistmoodi , on prohveti raamatutes vihjeid sellele , kuidas maailm tekkis , mis on jälle erinevad sellest , aga noh , kõik nad on selles mõttes ühel meelel , et maailmal on algus ja et maailma alguses on Jumal . jah , ja Jumal on selle inimese looja või inimkonna looja siis , eks ole . jah , just , aga kui me hakkame vaatama , kuidas seda loomist kirjeldatakse , see on väga erinev . kohati , eks ole , loob oma sõnaga maailma justkui millestki , kohati ta valmistab nagu käsitööline maailma millestki , aga need on kõik sellised võrdpildid , et me peame lihtsalt arvestama sellega , et Jumal on täiesti erinev loodust ja sellest , et me üldse tast kuidagi saaksime rääkida , me peame kasutama analoogia , mis on võetud inimeste maailmast . ehk siis ta on püütud nagu lihtsustada mõnes mõttes inimestele lihtsamaks , arusaadavamaks , mis tänasel päeval võib-olla ütleme , mõned sajad aastad tagasi inimestel oligi selge , tänapäeva inimene lihtsalt küsib palju rohkem küsimusi , kasutades termineid just nimelt veripilastus ja nii edasi , sest ta keskendub sellele kahele ainult , eks ja, ole . just nimelt ja kui hakata seda lugu niimoodi sõnasõnalt tõlgendama , me rääkisime sõnasõnaliselt tõlgendusest , et siis see küsimus on nagu põhjendatud . aga kui me vaatame seda nii , nagu mina seletasin , siis noh , seda küsimust ei tekigi üldse . pigem on küsimus , et mis nagu selle looga öelda on tahetud . absoluutselt jaa . et selles mõttes , aga see patulangemisloo lugu ilmselt ju täpselt samamoodi jälle sümbolitega edasi . mulle on meeldinud tuua , et miks on madu pandud või saatan pandud maanahka , siis ma olen mõnikord öelnud , et kellele madu meeldib , et tõstke siit ruumis kätt . ma pean ütlema , et tänapäeval juba on selliseid inimesi , kes kellele maad väga meeldivad , aga jaa , külastasin hiljuti ühte ametivenda , kelle kodus elab madu . aga üldiselt on maad ikka ilged loomad , nad ei ole ikkagi selles mõttes nagu sellised , et tahaks teda nagu kuidagi sülle võtta , eks ole , et ilmselt ka seal on ikkagi see madu oma salakavaluse , ootamatuse ja kõige selle tõttu nagu hästi , ta lihtsalt nagu jällegi inimese jaoks sobib nagu väga hästi , et madu olemuslikult ei ole milleski süüdi . aga selle mao külge ei tohi selles mõttes kinni jääda , et tegelikult olulisem hoopis , mis seal loos toimub ja see , mis toimub , selles on ikkagi tegev inimene ja noh , see madu tihti kipub muutuma selliseks mugavaks vabanduseks või õigustuseks sellele , et noh , et aga mis ma teha saan , eks ole , no, ma olen patune , eks ole , ja järelikult ongi nii ja ma ei saa mitte midagi parata selle peale . ja kurat kiuseb ja ongi nii ja just nimelt , just nimelt . aga noh , ühesõnaga tegelikult tuleb loost välja ikkagi see , et inimene ise ikkagi kannab süüd selle pärast , mis juhtus . absoluutselt jaa . et seda on jälle hea teada ja tähele panna , et just nimelt , et kuidas me neid asju tõlgendame . aga kuidas nüüd on selle noa veeuputuse looga , kas see laev on seal Ararati mäe küljes või ei ole ? no mina tean rohkem kui 10 erinevat teadet selle kohta , et see laev on nüüd leitud . ahah . ja noh , viimane teade on siin mingi aastatagusest ajast , teda ikka avastatakse niimoodi aeg-ajalt . aga erinevates kohtades siis või sedasama ? no ikka põhiliselt ühes ja samas kohas väidetavalt . aga loomulikult tõestatud ei ole mitte ühtegi nendest leidudest , kuigi piibliajast on leitud igasuguseid asju , väga põnevaid asju , nii et jah , selles mõttes aga kas see veeuputus kui selline , kas see on ka ainult sümbol või on seal ikka mingi ma ei tea , arheoloogilised kaevandused on midagi sellist ajaloos , et ta ikkagi kallub sinna sümbolite no sellisel kujul tal ei ole selles mõttes ajaloolist alust , et kui me seda veeuputust ülemaailmsena tõesti ette kujutame , siis ei saa tõestada , et oleks midagi sellist olnud , lokaalseid veeuputusi Lähis-Idas oli väga palju , eks ole , seda võib ka tõlgendada ju nii , et noh , tollaste inimeste maailm , et see oligi mingisugused väikesed asulad ja mis sinna vahele jäi , ja kui sinna veeuputus tuli , no see oligi nende maailm , mis sinna alla jäi .
Absoluutselt, jah. Ja see veeuputuslugu tegelikult ei ole midagi piiblile eri omas, see on väga paljude rahvaste folklooris olemas. Jah. Aga see vikerkaar siis ikkagi, noh, ütleme, on selline lepingusümbol, mille siis Jumal on nagu annud, näidanud taaskord oma sellist hoolt selle inimkonna vastu ja kinnitanud, et ta sellisel moel, mis iganes, oli ta siis lokaalne või globaalne, aga et ta sellisel moel inimkonda ei sekku. Kas jah, ja seda vikerkaat on ka tõlgendatud nõnda, et no vikerkaare kohta kasutakse paljudes keeltes nimetust ammukaar. Selle on nähtud ühesõnaga ammuga nagu sarnasust ja mõte siis on see, et Jumal paneb sõjariistad maha. Paneb oma ammu maha ja ei ründa inimesi enam. See oli nii nagu, kui tuli omal ajal see, et miks inimesed üksteisel kätt andsid, eks ole, just. Siis oli see, et mitte ma ei hoia kätt pistoda või mõõga peal, vaid ma tulen rahus ja tahan, et ka sina tuleksid rahus. Just nimelt. No selge, aga läheme sealt alglugudest siis natukene edasi, vaatame, mis tegelane see Abraham siis oli, et ma oma õpingutest mäletan, et Abraham oli ta kõigepealt, eks ole, ja tema oli selles mõttes sellisest vahvast linnast nagu Uur ja mäletan seda, et tegelikult, et ta võttis nii-öelda oma pere ja läks selle sõna peale välja, mis talle öeldi, siis ta tegelikult läks välja oma küllusest, oma heaolust, kõigest, nii-öelda, ütleme, väga heast elust järsku võttis oma asjad ja asus teele, ei tea kuhu. Vanas kirikus tekib üks väga huvitav selline piibli tõlgendamise viis, mida nimetatakse tüpoloogiliseks piibli tõlgendamiseks. Kuidas palun? Tüpoloogiliseks tõlgendamiseks. Mm-hmm. See tähendab seda, et Vana testamendi sündmustes ja isikutes nähakse teatud Uue testamendi isikute sündmuste nii-öelda tüüposi või eelkujundeid, nagu seda mõistet ka eesti keelt on tõlgitud. Ja nüüd veeuputuse puhul on väga huvitav see, et Peetruse kirjades Uues testamendis on veeuputust ka tõlgendatud sümboolselt ja kahest täiesti erinevas mõttes. Ühelt poolt on veeuputuses nähtud ristimise tüüpost, et nii nagu Noa oma lähedastega pääses läbi vee, nii ka ristimise vesi päästab meid. Ja siis on teine väga huvitav tõlgendus sellele ja see on võrdlus Kristuse taastulekuga, et see tuleb ootamatult, nii et me ei oska ette näha seda ja võrreldakse seda veeuputusega, et samamoodi nagu veeuputust oli ootamatult. Ja. Nii et ta on nagu selline valvsusele manitsev sümbol ka ütlesin. Jah, ja seda ka kindlasti ka mõnes mõttes selline hukutav, kui me veeuputuse lugu, eks ole, mõtleme, siis seal ju väga selgelt ikkagi on see, et ja, miks see kõik, karistuslugu ikka täiesti selgelt selle inimeste, nii nagu Soodom ja Gomorra, eks just, ole, just. Et ikkagi väga, väga selgelt ja ometi selle taustal on jälle see Jumala arm, eks ole, mul ikka meeldib, kuidas käib see kauplemine, et oleks seal vähemalt 10 õiget ja siis kogu aeg Jumala, hea küll ja lõpuks ei ole ei ühtegi ja saabub häving, eks ole. Ja, aga me otsime Abrahami. Abrahamist, jah. Ja Abrahami küsimus oligi see, et millest, mis mul nagu on hästi põnev alati olnud, et ta oli, eks ole, Abraham, kellel oli väga hea elu, võiks ütelda. See linn väidetavalt on olnud väga arenenud ja tal oli kõik nagu olemas ja nüüd üht äkki. Uuri linn Mesopotaamias ja see linn on ju teada selles mõttes, et arheoloogid tunnevad seda ja tõepoolest oli tegemist väga suure linnaga. Väga kus oli kanalisatsioon, ja just nimelt, veevärk, just nimelt. Küte. Ehk siis kõik on olemas ja nüüd ühtäkki ta võtab oma asjad ja läheb ei tea kuhu, eks ole, kõrbesse külma, kus ei ole kõiki mugavus. Et mis see tema selline mõte siis nagu oli? Miks tal selline mõte pähe tuli? Kas me saame sellest üldse teada, miks ta liikuma hakkas peale selle, et issanda sõna ütles talle? No, Abrahami loo kohta on väga paljud mõtlejad, näiteks Sören Kirkegaard öelnud niimoodi, et see on selline väga õpetlik ja näitlik lugu usust, kuidas usk toimib. Et usk on alati nii-öelda hüppetundmatusse, riski peale välja minek ja ta on alati nii-öelda sellisest mugavast hetkeolukorrast enda lahti kiskumine, usaldades, et see, mille poole liigutakse, on siis noh tõesti midagi, mis on väärt seda. Aga kui sa liikuma hakkad veel, siis on sul ainult usaldus selle vastu, sa ei tea veel seda. Ja saad teadale siis, kui sa välja jõuad sinnani. Ehk teiste sõna, Abrahami rännak on nagu võrdpilt inimese usu rännaku kohta, kuidas see toimib. Aga israelaste jaoks on ta muidugi esiisa, kellest oma päritolu tuletatakse. See leping, mille Jumal Abrahamiga teeb, on ühtlasi aluseks ikkagi sellele Iisraeli välja valitusele. Noh, mis judaismis kuni tänas on väga oluline.
et see on sellest alguse saanud. Mm-hmm. Ja ütleme, see hilisem leping Moosesega ei oleks ilmselt sündinud, kui oleks olnud seda varasemat lepingut esise Abrahamiga. Et järjepidevust on siin nagu need lepingute vähe nähtud. Seal öeldakse, eks ole, on nii-öelda kolm esiisa, Abraham, Iisak ja Jaakob on siis ja. Need, keda vanas testamendis ja. Siis esimeselt esile tõstetakse. Nad on Abrahami järeltulijad, selles ja. Mõttes, et tema on kõige olulisem. Ja. Et Iisak ja Jaakob on ka, aga neid, noh, ütleme siis, Iisraeli rahvas tõstab esile, kui oma esiisasid ka ju piiblis küllalt korduvalt on see Abraham, Iisak ja Jaakobi jumal, eks ole, keda väga selgelt tuuaks. Aga miks Abraham siis ikkagi, noh, nii-öelda läks, kas see ongi siis meile nagu selline usu kinnituse märgiks, või ta tegi mingi... No nii, et seda võtta küll. Ja, et ja, see on nagu see lugu on ikkagi sellega peaasjalikult nagu seotud ja tõotus, mis siis sinna nii-öelda kaasa käib. Jällegi mõnes mõttes tänapäeval ju väga levinud aru saame, et sageli inimesed ongi oma nii-öelda sellises religioosses maailmas või oma mõttemaailmas selle oma mugavuse küljes kinni, et talle meeldib uskuda just neid asju, mis talle meeldivad, mis talle on lihtsad, arusaadavad, aga nüüd kui öeldakse, et oot, mine siis ja midagi pead oma elus muutma, siis see on pigem, et ma ei taha, mulle meeldib see oma mull, et Abrahami moel käitumist väga palju vast ei ole. Ja jah, aga noh, just nagu ütleme, Martin Luther ja Kierkegaard on rõhutanud usk on ikkagi hüppe tundmatusse, mis eeldab usaldust. Absoluutselt, jah. Selge, aga läheme siit selles mõttes edasi, et mis, kui me siit, ma ei tea, alglugude puhul või mida Abrahami puhul, on sul midagi sellist, mis sul nagu endale on väga meeldib või mis sul Abrahami või Iisaki Jaakobi puhul, siis ütleme nende esiisade puhul, kui me enne Moosest räägime, et kas sinna midagi sellist erilist, mis sind on nagu kuidagi mõjutanud või puudutanud või mille, mis on nagu hea näide võibolla siin vaatele tuua? Ei, no võib öelda niimoodi, et ta on nagu sellise ideaalse uskliku kehastus, et tema usaldus Jumala vastu on nagu see, mis teda niimoodi ise loovustab ja selles mõttes teda on ka teks uues testamendis toodud eeskujuks kristlastele. Mm. Et ta on ka kristlaste, mitte küll füüsilises mõttes, ütleme niimoodi, et kristlaste hulgas juba esimeses sajandist oli ju palju neid, kes füüsiliselt ei põlnud Abrahamist, kes ei olnud juudid, aga vaimses mõttes oli ta nende esiisa, usu isa, nagu öeldakse uues testamendis. Abrahami usk on Uue Testamendi autorite meelest midagi sellist, mis noh, võiks olla siis kristlast leeskujuks. Mul endal on hästi sümpaatne Jaakob olnud ka oma sellise tagakiusatuse pärast ja tema sellise hoole ja armastuse pärast, mida ta vaatamata kõigele oma vendadele osutab. Ja et selles mõttes on Jaakob ka üks minu selline, ütleme, selle perioodi nagu sellised lemmiktegelasi. Kes muidu sulle vanas testamendis nagu tegelastena või raamatutest, mis sulle kõige meeldiv oma lihtsalt nagu isiklikust huvist? No mulle on väga lähedane sümpaatne koguja raamat, millest ma ka olen piiblitunde pidanud juba päris kaua aega. Ja ta on väga erinev nendest teistest vanatestamendi raamatutest selles mõttes, et mitmed sellised vanas testamendis nagu selliste üldiste tõdedena kehtivad põhimõtted seatakse seal ikkagi kahtusele, aga kas see, et maailmakord on õiglane, kogu ja raamatu autor arvet ei ole õiglane, viitab ma kogemustele ka. Aga ta on selline väga eksistentsiaalne raamat, mis kirjeldab inimese olukorda maailmas, tema ebakindlust ja nii edasi. Ja selles mõttes ta, noh, ma arvan, et ta puudutab ka tänapäeva lugejat väga, väga tugevalt. No, jah, võib-olla ma olen nii laiske selles mõttes vana testamendi süvenemise mõttes vaimulik ei peaks võib-olla nii ütlema. Ta tasakaalustab sellist pinnapealset optimismi, mis inimestel on nagu väga kerge tekkima, et ei ole vaja millegi pärast muretseda ja kõik läheb hästi ja noh, kogu raamat ikkagi näitab inim eksistentsi nii-öelda seda pahu poolt, aga noh, see on ka oluline, mitte et me hakkaksime ennast taletsema ja ainult kurtma, kui raske on elu, aga noh, samas ta kujutab seda inime eksistentsi nii-öelda ikkagi noh, kogu tema sellises noh, alastuses ja viletsuses nii nagu ta on, et see tume pool on ikkagi ka olemas meie elus. Ja teine raamat muidugi, kus see veel tugevamalt on esile tõstetud, on Iobi raamat. Just ma sinna tahtsin jõuda. Et... Iobi raamat, mis mulle väga sümpaatne ja nüüd on mul olnud mõnda aega juba olnud võimalus ka olla ühes uurimisgrupis, mis tegeleb Iobi raamatu ja selle retseptsiooniga. Erinevates traditsioonides, olgu siis judaistlikus traditsioonis või kristlikus traditsioonis. Ja selles mõttes ma nüüd Iobi raamatut olen viimasel aastal väga palju lugenud ja see raamat ka
kõnetab, noh, kannatuse küsimus, eks ole, mis seal on keskne, on paratamatult ju selline asi, mis inimest puudutab. Ja, ja see on ju veel hästi julm kannatuse küsimus selles mõttes, et vaga mees Iob, kes ju kõik elab Jumala tahtmist mööda, kõik teeb ja ometi on tal nii-öelda katastroof elus, katastroofi otsa ja vaatamata kõigele ta ei kaota oma lootust, oma usku, et selles mõttes on ta üks selline minu jaoks jah, karm raamat, et kuidas nii saab olla, et kuidas saab Jumal nii ebaõiglane olla nii vaga mehe suhtes. Jah, ja samas mulle isiklikult on väga lähedased ka Vanatestamendi alglood, et need on siis sellised, ütleme siis, sümbollood, mingis mõttes väga ajatud, mingis mõttes kajastub neis selline omaaegne olustik, kultuur, ja tegelikult nad räägivad sümbolite ja pildi keeles sellistest, noh, ütleme siis, inimeksistentsi olulistest küsimustest, noh, millest tegelikult mitte keegi ei saa kuidagi ümber aga üle, ükskõik, kuidas ta nende üle siis ei mõtleks, aga ütleme, seda inimese olemust on nagu väga hästi tabatud nendest algludes. Ja ma arvan, et selles mõttes nad nüüd aastatuhandeid hiljem ikkagi kõnetavad ka inimest. Mm-hmm. Kuigi seal on noh, teatud asjad, nagu me rääkisime juba, millest peab aru saama, milleks on vaja, ütleme, omaaegset kultuuri olustikku tunda. Ja kas või näiteks loomislooske, eks ole, inimene tehakse savist, noh, see on tegelikult selline Mesopotaamias levinud motiiv, savi oligi peamine ehitusmaterjal seal, aga no mõte ei ole mitte see, et tehniliselt inimest seletada, vaid savi on seal ikkagi kaduvuse sümbol, et noh, sellega nagu rõhutatakse seda, et inimene on kaduvum olemuselt. Põrmustik oled sinna võetud. Just see, mida me ütlemeks olema tustanud. Absoluutselt. Mooses on üks selline Vanatestamendi keskne tegelane ka, eks ole, kes, noh, ütleme, et kui me jätame siin kuningad välja, noh, mida ei peaks võtma, aga me kõikidest ei jõua kahjuks nii detailselt rääkida. Võib-olla tulevikus äkki hakkame suga raamatuid lahti ükshaaval rääkima. Ma pean siis ennem ettevalmistust et ka tugevamat tegema, aga Mooses on kindlasti üks oluline kuju, ütleme ka meie ristiusu vaatevinklist, eks ole. No ta on oluline kuju selle pärast, et tema on see, kelle kaudu tuli seadus. Absoluutselt. Ja selles seaduses on, eks ole, 10 käsku, mida me siin leerikoodis õpime. Ja, absoluutselt, jah. Et seadus on see, millega, mis on tema kaudu nagu tulnud. Ja Moosese noh, isik ju iseenesest ka jälle selline väga huvitav isik, et kes vähegi huvi tunneb, võiks seda selles mõttes nagu lugeda, kus ta üles kasvab ja kus ta põlveneb ja kõik need tema heitlused ja võitlused ja lõpuks kutsumisele järgimine ja nii edasi. Selle Moosesega seoses võitselt nii palju, et võt, kui nad sealt Egiptusest hakkavad ära põgenema, seal on need kurikuulsad 7 nuhtlust, millest Piibel räägib. Ja me teame, Piiblis on see, et kuidas nii-öelda, kui Jumal on mõne sellise teo teinud, siis vaaro targad oskavad seda samamoodi teha. Ja siis muudkui see asi kerib ja lõpuks siis on see esmasündi nõute surm siis selles ennem kui Egiptusest välja rännatakse. Aga miks need pidid, need Iisrael rahvas siis, kui kaarti vaadad, miks nad otse ei läinud sinna tõotatud maale? Nad 40 aastat tatsasid mööda kõrbet ringi, et oskad sa seda lahti seletada niimoodi lihtsalt? Noh, väga paljud kirjaseletajad on selle kohta öelnud, et nad polnud vaimselt valmis veel selleks. Et selle, teatud asjadeks on vaja sellist nii-öelda kasvamisaega ja need karmid kogemused, mis kõrberännakul osaks said neile, need vormisid, kujundasid seda rahvast. Nii et ka seda kõrberännakut on mõistetud siis sellise, noh, teatud mõttes sümbolloona, et see on nagu selline, ütleme siis, läbi raskuste vaimselt küpseks saamise lugu. Ja noh, kristlaste elu siin maailmas on ka juba erinevad vanakiriku kirjaseletajad võrrelnud piltlikult selle kõrberännakuga, et nii nagu Iisrael pidi rändama kõrbes, et tõotatud maale jõuda, meie peame ka läbi selle maailma kõrbe minema, et jõuda taevasele kodumaale. Et see on selle ette tähendus nagu. Ja. Aga need nii-öelda Egiptuse nuhtlused, et ilmselt see on ka jälle üks selline sümbol lugu, kus tegelikult püütakse siis esile tuua, jah, et kõik asju võib inimene suuta oma tarkus, oma oskusega. Ja, aga on kuskil, kus tal piir tuleb ette, mida ta ei suuta. Just, ja see on see surma teema. Ja teine asi on muidugi, mida need lood tahavad öelda ilmselt ka see, et Jumal peab tõsiselt võtma. Ja. Mm-hmm. Absoluutselt, jah, et ei ole mõtet tema ka nii-öelda nalja teha, et ta teeb möönduseid, aga ühel hetkel just nimelt on piir ees, kus ta enam järgi ei anna.
jah , ja see on üks selline asi , mis nagu ütleme , tõepoolest on , on väga paljude tänapäeva inimestele nagu mõistetamatu ja vastuvõetamatu , et noh , öeldakse niimoodi , et me oleme ju mõelnud nii , et Jumal on ainult hea ja armastav ja hoiab meid ja aga kuidas siis , eks ole , et Vanas Testamendis karistab ja Uues Testamendis on ka juttu , et karistab , see nagu unustatakse ära . ja noh , mõte ongi see , et me ei saa Jumalasse suhtuda niimoodi , et ta on selline heatahtlik taadike , alati me võime arvestada , et ta teeb meile pai ja täidab kõik meie soovid , et ta võib tegelikult ka hoopis teistmoodi käituda ja kui me teda tõsiselt ei võta , siis on väga alust meil arvata , et ta käitubki hoopis teisiti . ja selles mõttes nagu hoiatuseks sellest Jumala vihast on ikkagi juttu nii Vanas kui Uues Testamendis . kuule , aitäh , Jaan , tänaseks , et läheme järgmine kord jälle edasi arvan, ja meil läheb , ma arvan , et meil läheb veel paar korda kindlasti jah , et väga huvitav on ja mõtlen , et tuleb ka uusi mõtteid , et kui sul jaksu ja tahtmist on , ega siis me võime ju neid selliseid raamatu avamisi , mitte piiblitund , aga ütleme , mingite üksikute raamatute avamisi nagu ikkagi ka teha , et võib-olla neid , kes õhtuti , nii nagu sina öösiti teed kodus tööd , võib-olla mõni öösiti vaatab , siis neid materjale ja saab sellest midagi juurde . Jaa , aitäh sulle ka .